relay 85, lalu 86, relay 86 ke 71 kontak. Satu kontak, yang satunya masuk. Ya, sekarang bagian ke atas 30, langsung ke fuse 30. Langsung ke relay 30. 87 ini mas, langsung ke klakson 71. Dan satu ini masanya ini. Weh, gak weh. Kok muruk? Weh, gak weh. Gue lagi video